Con la llegada de Carlos III al trono, el Reino Unido cambiará muchos aspectos de la vida cotidiana, como el himno nacional, los billetes y las monedas, los sellos y los pasaportes. El rostro del rey Carlos III empezará a aparecer en las monedas y billetes del Reino Unido, mientras que otros países del mundo sustituirán el perfil de la reina Isabel II. Asimismo, el rostro del nuevo monarca aparecerá en las otras divisas utilizadas en islas del Caribe Oriental, Canadá, Australia y Nueva Zelanda, como también las dependencias de la corona británica, como las islas Jersey, Guernsey y Man, las Malvinas, Gibraltar y Santa Elena. En el caso del himno nacional británico, se convertirá en God Save the King, con una versión masculinizada de la letra. Un cambio drástico, dado que desde el 1952, la pronunciación en el himno era God Save the Queen. Cabe resaltar que el himno nacional británico es uno de los dos himnos nacionales de Nueva Zelanda y el himno real de Australia y Canadá. En el caso de los pasaportes británicos, se actualizará el texto de la cubierta interior emitidos en nombre de la corona. Durante los actos oficiales, al levantar una copa, ya no se dirá la reina, sino el rey. Así también será el discurso del rey, y no el de la reina, el que inaugure las sesiones parlamentarias, presentando el futuro programa de gobierno. Cambiarán del mismo modo el nombre de la guardia de la reina, y la policía ya no velará por la paz de la reina, sino por la del rey, mientras que los abogados superiores pasarán a ser consejo del rey. El ejército y los nuevos reclutas ya no tomarán el chelín de la reina al alistarse, como establece la fórmula, y tampoco tendrá que someterse a las normas de la reina. También se va a masculinizar el nombre del teatro de su majestad, el teatro del célebre barrio londinense del West End, donde se presenta el fantasma de la ópera desde 1986, y quienes aspiren a hablar inglés con el acento más elegante posible, conocido como el inglés de la reina, ahora tendrán que intentar hablar el inglés del rey Carlos III.